Tua khu kaloinu khu athisan la u hin na, thisan test ipi ham bol kit diu ahi na chu. Ama kichatna kicha ji hi. Malai khuting le ngam bo. Hello, welcome back. Ga ti kit utin, tuni kho phat in avel in nakimuto kit tautin, Hahao Official Channel in. Chule, tuni kho phat na jong video in sem kit diu hintin. Tuni phat na hi ipi in bol diu ham tile, keini jong hi, tua hi, district langa khu loinu vetsah pan ding kanom hon tan na. Ajeh chu masang dunga chu, private hoilai lai ham a chu ga kiche thou hin na, jong le eiti neilou te dinga chu, abula pat na hi district langa khu kivetsah pat angai in na. Seidan khu district lang khu inei ding kon cha le che le boi atiuvin, hina chu tunia kona hi, check up ho jong le, ipi jong le buntah langa che ding ngaito na hi, tunia amasapen a hi, OPD kihon ding le, gache ding kati hon ahi na, tuni kimanchahna chu imacha thupi ve bu chom pon jong le che le vale no chu na tuni vlog nei vet kit diuvin iga kithem uve viewers ho chule, hiche channel a hung lut tha nom leu, amasapen in, channel in lemna jong ikibol uvin, channel jong hi like, subscribe nabol nailou le, subscribe nin bol dingin, temna le ngehna ikinei uve. Amasapen in ipi jong le tuin district lang kache hon ding tan, ipi jong le lang khun neo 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 kan kap hon ding na, che lang khun nakimuto kit taute. Tuchun, kalhung hon tan na. OPD ticket jong kalon in, tua hi kaga ngah hon ahin. Umdan hi, keini hi amasapen kihon jeh na hi, ipi jong ti dam, thisan test ho jong hin bolsah got na le kilom in na. Kache vah hon thou ve, hivanga mihem hi ve leu chun hiche jat hin aum man e. Government a hi jeh na hin mi atam ji lheh in na. Anei hen lang neilou le mi jousen lai hin jot ji dan hin. Chule tuni kho hi mi alhom ni pen ni le kilom in na. Nidanga chu mi tam atam ji tua keini din ho vel a jong hi, dinna ding geiya ong ji lou hin na tuni hi, atam vanga hi atam behseh lou dan joh hin na. Ipi hile tuchun asungin kaga um hon in ban ban a video navet diu hintin na. Aloinu chu hin lhonpi lele hung ngai kit ding hin ma changseh a ithei ji lou na. Achena jat na kijui lutna ama sei ding khel a in kisei a ta hi. Kilhonpi a ta chu kibuipi jeng hin na hahsat dan chu. Mi tam behseh na touna jong kachan hon lou jeh a hung hi a, tola kakiphil vah na katou jeng hon e. Touna jong kichang jou lou na. Tola tai kamo um jeng hon hin. Le hung sot tapon tin na, keini pha jong jong nai le tan loinu an kou lou ipi thisan test ngai dam, ipi ti dam a pat ni pen kei hon kin a sna ban ban a hin het diu hin tin. Mi vang chu tam lheh jeng in na. Kan sei banga chu, tua khu kaloinu khu athisan ala u hin na, thisan test angai jeh na chu, ama khun akicha jeng hi, thisan kilah doh ding khun a, na sa sa jeng ji hi. Tuchun, thisan test khat kan chai hon in na, tua hi khat bol kit um in, tua chu lai a hi, thisan test ho hi, test diu a hung nailou hiuvin na, chuna hi kaga ngah hon ahin. An nelou jen jen a kihong a, khatcha jong na umlou, nailou na, kihong lou lai ana tam in na. Boi lheh jeng in tua hi kan pong a kin hon din um tan na. Ok, tua khu ani vei channa a test abol u hin na. Ipi lang pang abol ham jong chu le kahet them be pon. Chu hung kichai le khat bou kivat ding tai. Chu hung kichai le chupa khun jou le khat hung kivat ding, chu chu kan bol jou hon le khatvei dinga test sese chu amahon eiseipeh sese u chu na kichai ding ahitai e. He, ni kichai in tuin khat akivat kit in na, test chu tua kaga bol kit hon ding ahin na. Process tam e, process tam e. Chulanga hi khat ka test kit hon ding um nalai in na. Se jona hi ding tai. Mi jong na lhom chom deh poi na. Khatvei din, athumna pa jong chu kahin jou hon in na. Result ho vang chu pung 1 atiuvin, khat chu jing atiuvin na. Ipi le jing le kitha che kit tan tin, ipi le loinu hin chulai a hi, bedsheet toh kangkal ga ve pa te tin na. Ipi le ga vet pa ko nin ka cho jou hon dak cho hon jou lou dam jong chu kihe deh pon na jong le. Chulai New Bazar nu te kai lhang mai ka ga ho pa hon in. Chulai hin, bedsheet khat ka ga la hon in na, second hand a hin. Keini bedsheet behil ma kihon le loinu hin khat chu teitei te tin. Ka bedsheet hon ma sat toh hi le ta bedsheet khat ka ga la hon in 300 in. Nei jong ka nei hon deh poi, tua choi khu ka ga la hon hi 300 a. Lai New Bazar nu te kai lhang bazar noi a na, noi langa hi, lampang a hi kidah jing hin, khat ka ga la mai mai hon hi, ipi le pan la che kit u ti nong. Kipa um tah in, chulai a, henu jong hin, asa sung 100 in thum eipe hon in na. Ka he kha hon ni, na video hon ka ve e tin na, ka video hon ana mu ji hi ding hin. Keini ei ngailut hon a jal a chun, kilah hon in, kilah hon in kan hap hon de, 100 a thum kan pe hon de, ti hon in, ka video hon ana vet hon ei ngailut na jal a chu, ka viewers ho khat ni hon ana hi jeh na chu, 100 a thum ei hin pe hon ahi. YouTube kibol a ga phatchom ji dan hi, chi le va le na tabang a hi, mi ngailut hung kichan ji pa hi na. Tua hi loinu hin, kolbu ga vet hin na, kolbu du cha mama jing in, kolbu kila te tia kolbu ka ga kila hon hin. Tuni chu, vangphat um tah in, asa ka cho na hon nu ahi in, hospital ka che hon na, district a jong chu, ka viewers ho khat le ni ka kimuto uvin na, ei na he uvin kipa um in, ha hao chu na hi ham ati uvin na, hi nge ka ti in na. Chi le va le hin ka la khat khat hin ei na he jil in kipa um tah in video kisem jal hilou le, mi ngailut kichan jal hi in na, chi phatchomna tampi ahi in na. Video kibol hi phatchom mama jing in, chi le va le na in, mi het ana kihi ji in chi pa hi, kipa um tah khat ahi. Ipi le lai a kolbu hi kan la jou hon le in lang kong che hon de hitan na. Tuni a vlog kan kap a jona pen jong hitan tin. Kolbu hi kan la jou hon le in lang ka che hon ding hin tin. Ipi le in lang hi ting in kimuto kit diu hi mai tan tin na. Ni jong sa behseh in lamkah tui kah chun kap doh hon tang ka ting. In lang jo le a jona din, video in na kimuto tau tong. Guys, tu chun sei bang uvin in ka lhung kit hon tan na. Tuni kimanchahna tiu tin, district lang ka che hon hin, kala New Bazar dinga, thil neo neo, bedsheet khat ka ga la hon jong chu na ga mu uvin na. Ka loinu nang khop lheh jing in tuni ka che hon chu a jeh pen chu hile, district langa chu ol ol a kivetsah pan ding ti ka gel hon jeh a ka che hon ahi na jong le. Tuni chu ipi ham OPD ticket ka la hon vang a chu apatna pen hi jeh chun, test hi thum ei bolsah uvin na. Thisan test HIV ahi in adang chu ipi a khat teni chu ka ga hethem pon na. Chilang pang hi ka hethem be ji pon chu chu hi. A result jong hi khat hi pung 1 a la thei din um in hi jong le. Hitia vel vel a che sanga chu jing le a result ni la deuh min chu chu kilan tin a jing le kitha che kit le tan tin na tuni chun, ipi le test ho ka bol doh, a ka kibol thisan ho ka kipe chu jing in na. Imacha thupi ve vu um be pon. Tuni a chu lekha tu kikila a, ta chu thisan test ho kibol a. Kinga, tua hi result ka nga hon in jing le ka dam hon le, ka tha che kit hon din na ipi le tuni kho a video kan sem hon ka che le ka va len hon kan bol hon chan chun hi sa tau tin na. I dam leu, jing lang le, video in sem leu, in sem thei kit leu, in sem u tin tuni kho a din video in sem u chan chu tan te. Ipi le viewers ho bonchauvin mangpha kibol uve.